Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nongo dakika ntsashi pvanu, rahadisi pvapvi sisi wananyasi walo harumwa ze réseaux, wananyasi wa Ndzuwani, walo harumwa ze réseaux, amna Mabondo. Wakayi ile djabu nwanikao. Ntsunika wananyasi wa Ndzuwani, walo Ndzuwani. Wakaya ndo ka wa Ndzuwani wendji, kwatsina ujinga ne ufudhuli urongolwao, no wananyasi wa Ndzuwani, walo harumwa ze réseaux, ambao ngwafanyao siasa. Mwontsi mbili Wangazidja tasanya. Mwontsi mbili yeze Wangazidja. Mwontsi mbili nuzise kaisi no wananya. Tsundayi hilo riperuka mwana Mndzuwani yakana dhwamana mwaisha wa Ndzuwani, Wangazidja na wa Mwali, wa mainu yeze wa Ndzuwani, wa Ndzuwani warisasanya, wa Ndzuwani ngwafanyao ndzao tsundayi. Narikira dhire ristelane, rentsi ufudhuli na ujewili, ndo kira baraka. Yapvo tsivumwa kaisi, na wasaya, na wasaya. Sisi, kartoshelea ndo yeze Ahmed Abdallah. Sha, e tarehi ngiyo yapvo. Ahmed Abdallah, Mohamed Ahmed, Mohamed Djaffar, nakamdjesha Wangazidja, hau wa Mwali, wamba yeze wa Ndzuwani. Haka yo haki ya wana wa Komori, hau wana wa Komori. Na roho iho ridje. Haina wakati pvalo mwana Mngazidja ulo na ezi, yo tsombo ezi ya Ngazidja. Na pvanu sambi haka pvanu kamdjesha namba ezi ya Ndzuwani. Kadjamba Ndzuwani warisasanya. Ikililu hadja kadjamba Mwali warisasanya. Sheke ezi ngiyo Ngazidja, yapvo wade mdziro, ila ngazidjo badili. Narikira ristelane ndo kana baraka. Siasa itirilatsize ze dira. Kaisi no wananyuho na mrentsi mndrongo ishi Komori. Rentsi yo vantara ne, no rongoa kikutuzi. Juzi, la djana samahani, ngapvo mwananyasi Mndzuwani ulo Maore. Nakana directeur Parandjia. Mwambo songa djari msasa, rwasasanya, karwafanya aéroport, e hadisi ya heze passeport, ngwadja huno fanya passeport, ngwafanya djao. Ya? Henye. Ani yena madharau hindri. Ula mrongo hindri. Inge ngoni shilo kile ya pare anji. Sha, la, ani, la tsi namna urongowa. Hauka sisi humstahini, kanyi madhwamana. Karidja paro kantsi wakati yezi ya sambi ya kamano. Karidja paro waza mawaziri magono, mawaziri wendji ngwao wa Ndzuwani, ngamwona wale madirecteur wendji, karidja paro zamba, hakaya wao wana wa Komori. Sha haina wakati pvalo mwana Mngazidja harimwa ezi yezi, etso Wangazidja wasasanya wandru, Wangazidja djao. Ikililu roha juzi karidjamba wa Mwali. Sambi haka pvanu atimiza mitaru karidjamba wa Ndzuwani. Na rentsi hudjore wa kidhara wono kana baraka. Pvanu ka pvanu si wana Ngazidja ngarao hodjibu hau shewili. Sha ngaristelianao. Haka pvanu yinu yezi ya wana wa Komori. Ha, Mngazidja nganyi ezi hanyi she, ya wasubutu mwambo. Ehe. Na mwone mo, nga mawaziri manga, Ndzuwani nga mawaziri manga. Ala kulli hali. Mtsamba ze direction, na fama ze mawaziri basi. Sha pvahanu mna urongowa, pvala ngwa intimider Wangazidja, pvala ngwa menacer Wangazidja. Sidjo handa ristehilana no kana baraka. Be, eni ye tabu, ili wapvasa enu aéroport ya Wani, yo Sambi, hairantsi yapvo kadjaifanya. Eti problème ya Wandzuwani. Eka ye problème yo la kedja résolveha, eti problème ya Wangazidja. Hawa Mwali. Lo kana baraka. Ngarombo Mwenyezi Mungu haraka ze projet zilio za aéroport, zinyendzane haraka zifanyishihe. Sha yo tsi foti ya Wangazidja. Hawe wa Mwali, hawe wa Ndzuwani. Halafu ngapvo wananyasi wa Ndzuwani, walo harumwa ze réseaux, wadjinika wo nafasi. Haina wakati kamwe ngwa intimider Wangazidja. Ba ngwadjo ngwadjo udaza kawana wadjibu. Ala kulli hali. Ala kulli hali. Izo kweli. Hadisi ze aéroport na muzambwa. Ndo zirengeziwa ze poro, zirengeziwa. Sha izo ba, wakati watsuka mwana Mngazidja, narongoa heli mkorongoa. Wakati mwana Mndzuwani akana ezi, haifanye poro iyo, ya aéroport. Ha déplacer intérieur, haiba ha Ndzuwani, mndru mfanye ze passeport. Hahula avion, hadjayi, ha? Habe ha avion, odo kantsi Ndzuwani direct. Haka heli mrongoao, ngamwandzo ridjibu namna iyo. Na iyo tsi ndjema, iyo tsi namna udjibu, no kana baraka. Mtsonge ridjibu namna iyo, no kama. Mwanama kaisi, kabla udjo ulaumu Azali, hasabu aéroport, hau wana ya mrajina, ha? Tele ulaumu Sambi, uSambi wa Ngazidja, hamba Sambi kukabala kudja fanya aéroport, maha mitsanu djuke hutosho. Hau kudja ribeha ministère ndzima Ndzuwani. Sha sisi, si ukina yaka mwananyasi, wa isoro djina ngena dhwamana. Halafu ke mwana Mngazidja ngena dhwamana, wananyasi kwatsu kinaya, lo tsori hamara, warilapize, ambe, riwasasanya, rifanya, rifanya djau, na apvo ngasina dhwamana nasi nao. Toke apvo ndjakandza nirenge wakati mwindji. Wakasamba mna dakika washashi. Naristehilane, ndo kana baraka. Naristehilane. Urentsi urongozi wa kikutuzi. Na apvo makalima ya kikutuzi nusu ya wananyasi wa Ndzuwani, walo harumwa ze réseaux wayamba, oh, yao ngwaona hukuma harumwa sharia. Mweshele. Kono. Tukabonge ndjakandza nkimle. Ndo ka pvanu ngaristehilanao. Sha wazee wahatru waishila Mmadi Abdallah, wamstahi hata dje yafe, kwadja paramba ka Wandzuwani warisasanya. Mmadi Abdallah, Mohamed Ahmed, Mohamed Djanfar, ono kana ntsi inu. Wana Mmadi Abdallah, waka waziri wa ministre de la défense, ma député, pia, kamdjaisha namba Wandzuwani, kamdjaisha namba, sharti waka wala wana wa Komoro, kana dhwamana za Shikomoro. Amsonga mfano hunu Ngazidja. Ngapvo wananyasi rishinda nao hari wandru wa, ndo wandru wa Mohamed Taki Abdoulkarim. Na Mamadou. Wangu warinika ule son leo. Ngono? Ngapvo mndru tsori ngapvo ndji. Mndru ngadaka mbili basi. Ngono, wangu warinika ule son leo, wananyasi wao. Ngono? Ehe. Sha ngari wauzisa. Engo eshelea we tareha ya hezi ya Taki. Mbeni. Nyambe, Mbeni. Parce que wendji wa Hadji Mbaye Swalihi, wo Nurdin Mbaye, watoto wa Mbeni, walo harumwa ze réseaux pvanu. Ah, mtsudjuwa sasa wandru. Ngono, hema uzise. Ye waziri wa hema, wa heza baraza mwondzo wakati wa Taki ndo. Mumbeni. Ye bureau hunu liliwa apvasa inu wakati wa Taki yaka chef, directeur de cabinet, chargé de la défense ndo, Mumbeni, Mamadou. Ye DPG, yakayo katwa Sambi, hari Sambi, wa Taki ndo, Abdallah Msa mna mrehemu, Mumbeni. Ono? Eze bureau zaka hunu pia ka, ye ONICOR wa ita shongamba. Haina mndru Mumbeni habuwa magaza Moroni, tsole itwa ipi. Yo tarehi ndo ya mwaresheleyao. Ngaresheleyao hata pvasa inu. Wo ndo manyi wa nusu ya wandru wa Mbeni na Azali, ndo ka Azali pvwafanya coup d'État, havundzu ze magaza izo tsole irengwa pia, iredjezwe daula. Ngono, iredjezwe daula, amweshelezo ngo izo hata pvasa wakati yo na hali ndaka motro. Wao ndo wandza rinike leso leo. Hodo mahala wano wamba kaya, ye Taki hafu, kadjafa, pvapvo ndja tolwa hazini. Wo mndru atolwa hazini, yarenda naye yafanya mbi yatolwa hazini, ye namba kawa utolwa hazini, ndja tolwa hazini. Taki hafu, kadjafa, ba yapvo mi yapvo. No nizo, hana mbwe, hini na heche fwahe, habaki hazini. Ala kulli hali, mkiradhi, mkentsi mwangaliye. Waka mawaziri 15 rikana mdzima wakati wa Kamali Sefu. Ndezi watano kasana waziri. Haka mtsudja unona raisi tsikane, mndru mapvanu tsena. One tarehi nde hakimu, mweshele. Eka mwandzo riambe ngaridjo yamba. Wandru Hadji Mbae Swalihi watowe zibwi hunu. Wambwa hari Mamadu ndo mwezi. Wawo harumwa entsi inu, Mamadu harumwa entsi inu na taki, hahantsi maha 2 ya arrière, hafanya maha 2 wa nusu, he maha 2 ya arrière. Ikantsi Azali shiba, haka hwili ba katafanya coup d'État. Amwamba coup d'État yo opposition ndo djibio. Haka ulipve maha yoyo tsi pia, ya ridjani lipve maha yahe. Halafu wandru wale wo washangiria Mamadu, hari Mamadu wala, Mamadu wala ndo mwezi. Wono, lengo ni kauleso, Mamadu. Ani, kaka mbweme djihata, tuvumbwe hanyu mwashele. Wangazidja ngwao mazahidi. Mwishi ya 13 nyumeni pvanu akaurongowa. Wono, akaurongowa. Na mtsuredjezo 13 ya hamba. Sha mwandzo na mbona nyasi, kana ristehilane. Baba ni hukare rimstehini, unu handza hatru. Sha Hadji Mbae Swalihi ni wananyi ho, mkana ezi maha 2, ndja kamoto mtiti. Bahe maha 2 wa nusu iyo, kaba ani mkahilwa maha 2 ya arrière. Mkana ya affaires étrangères, mkana directeur de cabinet, mkana TPG, mkana imadafu he dunia, mkana hata volans, ani wo John Kambo Haji ni bo Hadji Mbae Swalihi. Ni ubale magari yendo yale Mbeni, mbili mzungu semo wena pai, brrrr, mwasuli Mbeni mtaba mahame, mwasuli Mbeni mhase magari, hata nswa mbili mwabala mnondo, msihi. Yo tarikhi ndo ya. Leo ngamwandzo ridjibu hau guguru, ngaridjo djibu hau guguru. Apvo karitsushangaza, ngaridjibu waremao. Rihambie Hadji Mbae Swalihi na Nurdin Mbae wananyasi wa Mbeni, watambi habari nga wandru wa Mtsudje walo, wani wandru wa Mtsudje walo na dhwamana, ukara haka karidja kopia hata heli makaya, kwa Hadji Mbae Swalihi. Karidja kopia hata raha karidja waswili, ani karidja mbi, karidja 1%, inamna mwangamiza taki wanyi, wanyi, wanyi. Nga karina uangamiza Azali. Ya lazima kazini mndru kazini. Ngono, kapvatsi mndru yona mi bure hama Mtsudje, apva hanena mba winu, na pvo ngasinezi. Ngasiniyo, ngasiniyo. Kira isila mwana hatru. Lamu, ola, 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 ngasiniyo. Mi bure ngoya. Ngono? Sheka mwisha wana ngamoto mu Mtsudje hazini, wana djuhemu. Risasaniwa, eri paro rishari mwa Mbeni kaya, mtsamudu risasana. Hau Fomboni, hau Salamani risasana. Wona Salamani wa baraka anu haki, kame, sunga ndo zamba. Na pvo ngarishila ka wandru, hata ikilo ya djovotiwa, warantiza zahao, wakaza makoti, wadjarenga wakanata, ezi hisa, waredjei, ya baba, ngarenza atu be. Ngono? Katiyo na mkana mketsi ye wangazidja ba inde atru, inde atru Somali. Ridani. Halafu masani wandru hamuo, ngwandro heze bo Hadji Mbae. Kamna ni kaleso. Mwana mane go sadr ngudjo samihi ba mbiza Mbeni leo. Kona ni ho Mbeni na Mtsudje, Mtsudje, Mtsudje. Amtaka ngudjo sana ba ngo ne lewa, ukawe, we mndru patriote. Ha? No. Elewa? Pvanu rika pvanu ngareshela ukadjazola manga. Amu wananyasi wa Ndzuwani, namkira zono kana baraka. Ristehilane. Pvanu mwa manga nga iturna kinye djao. Kamna isha mwana mnga djahu mwana beka ya wa Ndzuwani. Uwe raisa ndo mika dhwamana wo dankiwa. Ende ki hatru mweshelee. Tsimikano mfano Ahmed Abdallah. Tsimikano mfano Ahmed Abdallah. Ahmed Abdallah, Mohamed Ahmed, Mohamed Jafari, Mohamed Dalani. Watatu le djimbo la, ate madjimbo ha uhuru, watula wa djambo. Akaundwa kana yentsi, akauyendesa. Wastahilwa hata ajala duniani. Kapvatsi mna paro yamba ula Undzuwani, hau yamba kapvatsi. Bana mtu ola makaula kikutuzi. Ngono? Ngono, ala kulli hal. Apvo ngena pvaki wandru wandji wadjarinike leso. Sha tsi bo Hadji Mbae Swalihi ho Mbeni, na Nurdin Mbae tsi ndanyi. Haka itarehi nyongiyo. Maskini yahe, ha Mohamed Taki hamtukuzani, ariliwa mdungu wa mndehitsa wao. Haka yarishiya mina, amina message, ye vocal ya hewa sasa barisa wandze makati ayo. Sura Salim Himida. Yakawonesa ko msafara taki yakanawe, yake kadja, upangwa ni Mamadou basi, kasa mna udjuwa. Mamadou hawa apara tepedje, hawadjira mvio, hamdéplace, ende, zidjiri. Bahi apara Mamadou hamdjomba habari, hamba bobo Sali, ze données zichange, ze données zichange, hakuna boya sangi za fanya. Halafu leo, ndo mdjo mcheleso. Ha? Amwana matso pvanu mwa mahame, sitamina nya mwa mahame. Ono waza mapesa mambeni. Affaires étrangères, Mbeni. Directeur de cabinet, Mbeni. Ngono, TPG, Mbeni. Ngono, wo déjà na wakadjumwa ministre de finance déjà. E TPG uwo, Abdallah Mzamuna mrehemu. Mwelewa, ze direction mbali na mbali. Ha? Na udjabari, udjari mwe ze direction kasiso, ngarengao. Izo karidjadiwaza. Karidjadiwaza. Wanu wandjwela dwani na warengeze kona ziza ngana zatu. Yede mana taki, yezi ya heya, tushina taliba mshahara mzima. No? No. No. Ha, mwanama mshamali, yo tsi ma leader. Yo katatiza wandru. Emndru leader wa siasa, udjo namna watoto wa Ndzuwani warongowa mwendelezo pvanu. Wo tsi leader, yo katatiza mndru ya baki Farantsa yi. Mbona? Shaka tsi leader ya subuta mnyanya nguo. Oyo watoto waka wa, na watoto wa vumo wanu wakansi, ezi makaisi na novi, walo hunu harumwa ze réseaux watu kutozibwi. Ona? Apvo ngendja kandza nikemle, wode mna mo wahangu wa leo, amfikiri nge ubuna msahu, ono, sha karidjadiwaza. Kadjimba ye ngwandzo daula haki, pvo uta Mamadou mbakize urere hunu, djeri mhukumu. Kakoli wangu wa mkweli. Ngono, djeri mhukumu. Sha mna udjuwa mereka ngwandzo daula haki, mna gema wandru warume ntsini wa irotsa, mwareka hari wandru de ma leader wa hanyu, kanomba nafasi. Ambe djena be, kaya mwandru rungu namna inu, mwandru rungu namna inu. Yanu mastehi kama sonje midjani. Sabu Hadji Mbae Swalihi, amvamba ka Azali harumba no handani, haroha, kudja ishiyani ya mshahara pvondze. Haroha ze twamaani, wandru wamreme hata ukatakana ezi, sha pvo yaroha Komoro wamwesheleya. Ngadjo udjira harumwa entsi inu, kadhali mndru kana muo, yanke mwananya mndru adjina ezi inu, mndru amba basi kina Azali, ngamdjo nizambe. Haka ze tarehi Azali yazihantsi harumwa entsi inu, harumwa msomo, harumwa maendeleo, harumwa kadjadungwa hata djadja redjeyi. Haruha 2006 hantsi mwenje, haredjeya hunu kautsi. Haruha 2006, harentsi université, harentsi ze banki, harentsi ndrongo ani, harentsi za haina taratibu kaya. Na mashirika yatunga, ze Comores, ze APC, ze piya. Haredjeyi hadja, hahundru ye tabwa hi, ye tabwa mwenje, ye tabwa madji, ze ndziya, zindja songa, halafu, owandru wakana entsi inu, warantsi tabu izo wenda zawo. Harimwa renge mwa bahari liye, haroma ero. Ngamdjo hada wandru wadjina. Sha kina sina Mungu. Neze mwa rantsi na Mungu ngasi pvanu. Karina kubali mhada wana hatru, hau wananyashe hatru, hau wanashe watru, haka wandru mwasifule, wa uru waono. Hata mpaka ndapvo, tosa, na salamu, dju yahanyu.